Siʻi kāiga ʻe haga mai ʻi te afiafi, mālō pe siʻakotou kātaki. ʻAlofa atu kia koutou fua pe ʻe mamata mai ki te Talanoa ʻi te fakaʻosi vāhaʻa nei, mālō te ʻaluʻaga pea mo te agatonu pea mo te tauhi. Ko te afiafi nei leva kua maʻu he faigamālie taulekaleka ke tou felaveʻi ai ʻi te Talanoa pea mo te tuʻugaʻane ʻaenī ko Vaimuʻa Muliava, kae kāiga, ʻi muʻa ʻanai hokotou fagono mai pe ko hakotou mamata mai ki hama felogoi ʻi tau tuʻugaʻane, tou fola muʻa ki Futuna he kiʻi minuta pe ʻe tahi, ʻo kumi logo ki te potu ʻaenī ʻo Apolosio Titilaiki pea mo te tamai ʻaenī ko Samino Folituʻu. Kāiga ʻe mamata mai ʻi le ʻaso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. Ko le ʻaso nei tou fakafelāveʻi ai ki le potu lenei ʻo le vai tāfito ʻi le palokia ʻo Alo, ʻa le vai lenei faigaʻi ke kaku ki ʻAsoa, ti felaʻaki ai ti mo lātou foki ko le kāiga kua maʻuli atu ʻi ʻAtafa, ti toe kau ai foki mo lātou ko le kāiga ʻe maʻuli atu ʻi Vele, ʻo tupu talie sali gaegae le vai ki ai, ke fai sona gā fakamakeke atu kia lātou. ʻE faigamālie tou fakafelāveʻi ʻi le ʻaso nei ti mo Samino Folituʻu, tagata gaʻoi ʻo le selevisi ʻo OTP ʻi le vaega lenei ʻo le vai. Samino, fakamālō atu, mālō faʻi lou maʻuli ti mo lau kātaki mo lenei kau tagata ʻe gaʻoi fakatasi mo koe. Mālō Apolo. ʻUluaki faʻi muʻa ʻe tuku atu la fakafetaʻi mo fakamālō ko le pogi la ki le potu lenei ʻo Apolo, ti felaʻaki ki Sotaina, Tamole. Mālō faʻi le anoga ʻo kulu maʻuli. Le anoga foki ʻo le fakakātaki, ti muli faʻi kulu ʻauli ʻo feā faʻi ni logo ʻuiga mo le gaoiʻaga ʻo toga fakasoko ʻi Siʻa nei. Samino, kua feʻaki nei loa le vai lenei ʻaso la? ʻI lenei loa le ʻaso la kua kau potu atu ki koulua Apolo. Kua papa le vai Vele. Kua sali maumau ʻi ai. Kae ko le saʻele mai lea mei muʻa la, ko vai ia la mei Malaʻe la, ko vai ko tuio ʻe lua. Ko tasi tuio ʻe ʻau mei Malaʻe ʻo fakavai ai ʻa Alo katoa. Mei Liapito ʻo Alo ʻo kaku ki Liapito. Tuio ia ʻe lia ʻe kau ʻo Lautala. Ti ki lilo tuio lia kua ʻe ala mai tai ʻe toe pati ko le Kalaulua la. ʻE ala mai loa lena tuio la ʻo ʻona ʻutu ai le fapusitani lia ʻi Vautea la. Ti fakaʻaoga atu ai loa ki na fataina ʻe nofo ʻi Vele la. ʻUiga mo le malaʻe vakalele. Kua fai loa le fakakaukau ke fakavai mo ʻAsoa, ʻo felaʻaki ai ki fataina ʻe nofo ʻi Atafa. ʻO fai atu, kua se loto loa Malaʻe ke ʻave le vai lio la, ke ʻaumai lena le vai mei Malaʻe la ʻo ʻave ki Atafa mo ʻAsoa. ʻA lia na tio koulua ʻi le ʻaso la, mo toʻoga ʻe tuʻusi ai tane ʻa le vai la ʻi tai, ʻi Ono, ʻo tau ai le favane, ko lona ʻuhiga ʻe fakamaʻu ʻoki lona le vai la. Ko lona ʻuhiga ʻe leʻese toe ʻaumai loa se vai mei Malaʻe ke ano ʻi lena tuio la ki Vele, ki papusa lia Vautea la. Ko lena loa le vane la, mate ʻoki ia, ti mate ʻoki mei Malaʻe. Tau ai loa e matou mo lenei, kae sosoko e matou lenei vai, gaoʻi matou lenei vai Siʻa nei la. ʻO sosoko ki ai ko lona ʻuhiga ke inu ai na fataina Vele la. Matala ki toka Apolo. Ko na le ʻaso na mate ai ʻa le vai la. Noa Vele. Ko ia lenei mo toʻoga ʻe faigaʻi ʻi lena le ʻaso la. Ke mo toʻoga ʻe sosoko le vai la. ʻO fakasali atu ʻi ʻaluga nei Siʻa ke inu ai ʻa Vele. ʻO kaku mai loa ki le ʻaso nei. Mate ʻoki loa mo le vai Malaʻe. Ko Vele. Kua fakavai atu nei loa latou ʻi Siʻa nei ʻi Ono. Fakafetaʻi mo fakamālō ki vaega lenei ʻo Tuʻi ʻAsoa, kae tafito ake latou ʻe nofo ʻi ʻaluga nei Siʻa. ʻA le kakai Siʻa nei. Mo Ono katoa kua lotou loto malie ke ʻave la le vai la ke fakavai ai ʻAsoa, ti inu ai loa na fataina ʻe nofo ʻi Vele la, felaʻaki ai ki na fataina ʻi Atafa la. Ko lena loa katoa Apolo. ʻA le koga lenei mo toʻoga gaoʻi la, mo toʻoga tuku atu ki tokoe lenei le ʻaso. Samino, kila ke kotou fakafuafua la, ʻe feʻauga ʻa Sisiʻa, mo Ono, mo Kolia, mo nei ia potu fenua ke toe ʻave le vai la ki ai ʻi lenei le fatane ʻo Siʻa nei la? Mālō Apolo, ko le fesili maʻuiga ke aga ʻo fai mai, talie ke aga loia, ʻe lasi faʻi le fakaʻaga ʻe fai. Pe mafai ke aga lenei le vai Siʻa nei la, ʻo fakavai ʻa Vele, fakavai mo Kolia, fakavai mo Asoa. Apolo ʻe kau pati atu ʻi le ʻaso nei, pavalevale nei le vai la ʻi Vele. Toe kese ake le makeke leia ʻo le vai la ʻi Vele, ʻi lenei le fakasaʻele atu ʻo le vai lenei ʻi Ono nei. Pea ʻi fai laku pati atu kia koulua ʻi muʻa la, ʻe tuʻa lua le pusa lenei ʻe tuʻu la, ʻi la fā pusa ʻe malaʻe la. Ko le makeke ia ʻo le vai la. Lesi maumau le vai, pavalevale le vai Asoa, Tifanu mo Malatafu. Ui nua mo kāiga katoa ʻi Vele. Samino, ʻe loto muʻa ke fakamatala mai muʻa koe ʻa le kesekese ʻo lenei le fā tane la, ti mo lenei ʻa le fā tane mei malaʻe la. Mālō Apolo. Ko Alo nei katoa, ʻe inu lātou ʻi le fā tane ʻi le kalaulua. Matakipi. Kae ki lenei le fā tane, tuku lona kesekese mo lenei le fā tane la. ʻE nofo lenei le fā tane ʻi Siʻani nei la kalaulua 35 matakipi. Ko lona ʻuhiga, ʻe mafai ke aga ʻi fakavai ʻa Vele, fakavai mo Asoa, fakavai mo Kolia, pavalevale foki mo le vai. Toe maumau le vai. Kae ʻe mafai ke ʻi ai se faigataʻaʻia ʻe tau mo lenei le fenua ʻi Siʻa la pe leʻai? Mālō Apolo. Ko le koga leia ʻe ke fesili mai ke ʻuhiga mo fānau mo taʻahine Siʻa nei, ʻe seai se faigataʻaʻia. ʻE fakalogo faʻē ia ki le motoʻaga leia ʻo fai ʻa le réglage leia ʻo le vai la. Ti nā tau ʻuhi faʻē ia. ʻE se mafai ke ʻi ai se problème mo Siʻa nei. Kae Samino, mei le ʻaso na kotou aga ʻo fai ia soko ʻaenī ʻi tai la, ʻo kaku mai ki lenei le ʻaso la, kua saʻele nei le vai la ʻo kaku ki Vele la, pe lenei lau fakamatala mai la ki le fā tane la, pe koi ʻau fai mei tuʻuti la? Ko lenei la fakamatala ʻe kau aga fai atu la, koi ʻau fai la mei ʻaluga tuʻuti la. Le kisi motoʻaga fakaʻaoga le fā pusa la, ta ko lona ʻuhiga leia, le kisi ʻoki ʻa toʻotoʻoga la ʻo gaoʻiʻaga le fā pusa la. ʻA lenei ʻe kotou tio mai ki ai. Ko ni mo le, ʻe higoa le koga lenei mei ʻaluga la ko le trop-plein. ʻE tonu ke toe ʻau le Ampex ʻo fai lana gaoi. Ti mo le vidange leia ke ʻave ki leia. Fakafaigafie kia mātou. ʻOki ti motoʻaga la, ka ʻoki fuli ʻana gaoi la, mo le flotteur ke tau ki ʻaluga. Ti ʻo tou pati loa, ka motoʻaga loa fakaʻaoga fā pusa la. Ti ko lenei lona sali leia ki Kola la, ko Vele faʻē lenei kua sali faʻē muʻa ki ai la, kae koi taʻo faʻē muʻa ʻi Asoa mo Atafa, ʻi Asoa nei. ʻEi, ko le koga lenei ke fesili mai ki ai la, ko Vele faʻē muʻa lenei kua inu ki ai la. Ki Atafa mo Asoa, koi nofo fakalogo lātou, feala ke tau mai te ʻa la, ʻo le tetisi ʻi pogipogi. Tio feala ke fakasoko ai, ʻae tute la ʻa le, ʻe sei ʻi ʻaluga, fakaʻaoga atu ai loa le vai. Kae feala faʻē ki Lavasa Kaʻula? Feala ke kaku ki Lavasa Kaʻula, kua fai lena gaoʻiʻaga. Samino, ʻe fakamālō atu ki le tali malie ʻo lenei ʻa le temi felāvei. Kāiga, kua ʻoki atu ʻa se fakafelāvei lenei ke tou fakatasi ki ai, ʻamanaki ki nei ʻona fakamatala kua vaevae atu ʻi Samino kua matala feʻauga atu kia koutou, kae ko le malie la, ko lena le vai kua sali atu, ʻalofa atu. Kāiga, kua tou foki mai leva mai Futuna ki Moʻuga nei ki Matalaʻa, koteʻuhi ʻe tou fakatahi ʻi te afiafi nei pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo Vaimuʻa Muliava. Koia pe ʻuluaki pe Vaimuʻa ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō tau kātaki, pea mālō foki pea mo tau folau mālōlō. ʻIo foki, mālō Malianive. Foki atu ia fakataumaʻuli te pogipogi nei. Mālō tau maʻuli mo siʻi tuʻulaki pe te ʻu gāue, mo siʻi fakaafe pe ʻo te fānau ʻaenī masiva neʻe tafea mai Niumea nei. ʻE au leʻo vaivai ia koe ʻi te afiafi ʻaenī. ʻUhi ko te tuli pe ʻo te temi ia. Io. ʻE, ʻo maʻu he faigamālie ke au kaku mai ki te talanoa, ʻe mahino kia te au mo te takitokotahi ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga, ko te émission ʻaenī ko te talanoa, feala pe kau ui atu ʻe hage ko te Oprah Winfrey. Io. Koia kāiga, ʻi muʻa nei ʻo hakotou mamata mai pe fagona mai ki hama felogoi, ʻe au loto pe ke mahino atu kia koutou ʻe taka nei ia te potu ʻaenī ʻo Vaimuʻa Muliava ʻi te fenua ʻaenī ʻo tatou. Ke mahino kia koutou ko ia ʻe minisi ʻi te fonotaki ʻaenī ʻo Kaletonia, sikalaipe lahi te kautahi ʻaenī ko te Éveil Océanien, pea neʻe fai folau mai foki ʻuhi ko he fakaafe ʻa te kōvana ʻo ʻUvea pea mo Futuna Silou ʻi tana ia tuʻulaki ia te ʻu gāue maʻuhiga neʻe hū pea mo te mahaki ʻaenī ko te kolonavilusi, ʻo toe liliu mai foki, toe faigaʻi foki ia te foki mai ʻo te kāiga ʻo ʻUvea nei ʻo aʻu pe lava ki tanatou nofo ʻaē ʻi te ʻu ʻōtele. Neʻe gāueʻi tāfito ia te koga ʻaia e te potu ʻaenī ʻo Vaimuʻa Muliava. Ko ai ia Vaimuʻa Muliava? Ko he fānau ʻuluaki ia kāiga ʻa Kalepo Muliava, Pea ko te tagata ia neʻe ina lagaʻi ia te kautahi politike ʻi Niu Kaletonia neʻe higoa ko te Union Océanienne. Te kautahi ʻaia kāiga neʻe lagaʻi ʻi te taʻu 1989, pea ʻe mālama fuli pe ki ai ia te hahaʻi ʻAfea ki te tagata ʻaia he neʻe patele, pea neʻe ʻohoana leva pea mo Malia Nive Galuola. Ko Vaimuʻa Muliava ko tana kiʻi fānau ʻe toko tolu. Neʻe ako māʻoluga ia Vaimuʻa ʻi te potu ʻae ʻe ina haofaki ia te ʻu koloa fakaʻafea ʻaeni ʻo tātou, pea neʻe ina fuli, pea neʻe gāue ʻi te mālama nei ʻo aʻu pe la ia tana gāue mo tana mamata ki te musée, ki te ʻu musée lalahi. Haga la ko te musée ʻaeni ʻo te Quai Branly ʻi Palesi, pea mo te ʻu musée lalahi ʻo Eulopa, feia pe ki Hawaii, pea mo Ositalalia mo ʻihi atu musée. Neʻe gāue ʻi te gouvernement ʻaeni ʻo Niu Kaletonia, ia muʻa leva tana felaveʻi pea mo Milakulo Tukumuli, ʻaeni leva kua hoko ai koga ʻaeni ko tana gāue ʻo tuʻulaki, pea mo te fetau mo ni koga, moʻo puipui, mo haofaki e nātou e maʻuli Kaletonia, pea mo ʻUvea nei. ʻAe ʻo mahalo Vaimuʻa kua lagi katoa fuli ai pe ia te ʻu koga fuli ʻe ʻuhiga pea mo koe? ʻEi, katoa ia. Io. Koteā ʻe logoʻi e te fānau ʻUvea neʻe tupu ʻi tuʻa puleʻaga ʻi tana foki mai leva ki te kele ʻae ʻo ʻana ʻu kui ʻo maʻuliʻi ia te ʻu koloa ʻo te agaʻifenua ʻo tana ʻu kui ʻi ʻUvea nei ʻi he kiʻi temi siʻisiʻi pe? Mālō Malia Nive, ia muʻa nei ʻo hoko atu ta talanoa, ʻōmai pe ke momoli ia fakaʻapaʻapa, fakamālō ki te ʻu malumalu fakafenua ʻo te ʻu puleʻaga hau ʻo Futuna, feia pe mo ʻUvea. Feia pe ki te administration supérieure, te préfet, mo te pelesita ʻo Tilituale, mo tona ʻu kaufono. ʻE mole galo ai te hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe tuʻu kelekele, mālō tokotou maʻuli, mālōlō, mo siʻi kātaki. Ko te koga ʻaeni Malia Nive, ko he koga maʻuhiga, tāfito ki he fānau neʻe tupu ʻi tuʻa puleʻaga, hala tamai, hala mo ni faʻe tagata, hala mo te kele, hala mo te aga fakafenua. Koia ʻae ko te fagona ʻaeni ʻo te kiʻi paopao masiva ʻaeni neʻe tafea mai Niu Kaletonia, neʻe haʻu ko te ʻu gāue. Kaʻe feala pe kau ui atu, ʻe maʻuhiga, tāfito ki te kilisitiano ʻaeni, fānau, hala mo te kele, ke feala ke tafea mai ni ʻu kupu, ni ʻu agaaga fakafenua neʻe hala mo ia. Koia ʻae, Malia Nive, ko te koga ia ʻaeni ʻe fiafia ʻosi te loto, he au haʻu ki heni, pea au logo pe ki te fakaʻuvea, pea feala pe ke faitoʻo te maʻimoa, te poaki, te fakaʻuvea ʻo te fānau ʻaeni neʻe tupu ʻi tuʻa puleʻaga. Pea neʻe au felaveʻi mo te ʻu puleʻaga hau, te ʻu hau ʻo Sigave pea mo Alo mo ʻUvea nei, ʻe feala pe kau ui atu ko te ʻu tokoni maʻuhiga neʻe tuku mai e te ʻu ʻaliki faʻu, te ʻu ʻaliki hau, feia pe ki te hahaʻi ʻo te ʻaho fuli, te matou felaveʻi, te ʻu tokoni maʻuhiga ki he fānau ʻe feala pe kau ui atu, neʻe mole katoa te faʻu ʻo tana koga ʻUvea. ʻE hoge te ʻatamai, kaʻe ko te loto ia ʻe katoa. Koia ʻae Malia Nive, ʻe fakafetaʻi atu kiate koe ʻi te ʻaluʻaga tau fakaafe mai te kiʻi fānau ʻaeni, ʻe mahino kiate au neʻe au maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga, ko te talanoa ʻe logona. Kau fakafetaʻi atu Muliava, ʻe ke mamana ki tau agaʻifenua? ʻE mahino iate au, ko matou ʻaeni ʻe nofo ʻi tuʻa puleʻaga, ʻe moʻoni neʻe matou lahi ake ʻi he kele ʻe matāpule. Kaʻe ko te mālohi ʻaia ʻo te ʻu ʻUvea mo te kau Futuna, ko te toʻo ʻa tanatou ʻaka ʻo tō ki he kele matāpule. Koia ʻae, ʻe feala pe mole katoa te maʻu, kaʻe ko tana ʻuto ʻe nofo. Koia ʻae, ko tamatou nonofo ʻi tuʻa puleʻaga, ko taku sio ʻaʻaku tokotahi, kapau ʻe lelei te leʻo ʻo te ʻu puleʻaga hau ʻo ʻUvea mo Futuna, ʻe lelei tamatou maʻuli ʻaē ʻi te ʻu puleʻaga. ʻE feala pe kau ui atu, ʻe matou hala mo te kele, hala mo te agaaga fakafenua, kaʻe ʻi te mafu mo te loto, ʻe lokaʻi ia tamatou ʻuhiga fakaʻuvea, maʻa ia la mole katoa, kaʻe neʻe lokaʻi e tamatou ʻu kui, neʻe popoto ʻi te faʻu tanatou maʻuli, ʻo tō tanatou agaʻifenua ʻi tuʻa puleʻaga, ke matou lahilahi age, pe matou Kaletonia, pe Falani, pe nonofo ʻi Amelika, kaʻe ko te ʻuhiga fakaʻuvea, Futuna, ʻe tuʻu, pea tologa ia ʻi te temi. Kua fakafetaʻi atu ki tou faʻahi ʻaenī ʻo koe Vaimuʻa, ʻe mahino ia, neʻe ke tupu ia koe ʻi Kaletonia, pea ke maʻuli ʻi Kaletonia fakatahi pea mo te hahaʻi ʻaia ʻo te fenua ʻaia ko Kaletonia, ʻe feafeaʻi ia tou maʻuli ʻa koe pea mo nātou? ʻE mole faigataʻa ia, ko tamatou maʻuli mo te ʻu lanu kehekehe, ʻe tāfito te lanu ʻo te kele, ʻe tou lau pe ko te ʻu kanaka. ʻE faigafua ʻosi ia tamatou maʻuli mo nātou, ʻe mahino pe kia tātou fakatatau, ko te ʻu faigataʻaʻia fakasosiale, fakaʻekonomika, ʻo te kumi gāue, ʻe tau ia mo tātou mo te lanu ʻaia. Koia ʻaē neʻe mole faigataʻa ia tamatou maʻuli, tāfito ia nātou taku taʻu, te taʻu 40, 30, neʻe faigafua ʻosi pe ia, ko te ʻu faigataʻaʻia ʻo te maʻuli ʻo te ʻaho fuli, ʻe matou tau ki ai hagē pe ko nātou. Sio pe la moka kotou ōmai ki Numea, ko te ʻu fale laufata ʻaē kua lau e mātou ko te ʻu kasa-lapin. Ko ai ʻe nofo ai? Mole he taha ia ʻo te kau ʻuli, te kau ʻUvea. Tahisi mo ni ʻu papalagi pe mai te vao ʻe ōmai ʻo kumi he maʻuli hoifua ʻi te loto kolo ʻo Numea. Koia ʻaē ʻe mole faigataʻa ia. Vaimuʻa, ʻe mahino ko koe foki ʻaenī neʻe ke kau tāfito ʻi te tuʻulaki ʻo te ʻu gāue kae tāfito foki kia mātou ʻaenī ʻe ʻUvea mo haofaki ʻaki ko te kāiga ʻUvea ʻe hē atu ki Kaletonia pea mo te ʻuhiga la pea mo te mahaki ʻaenī ko te kolona vilusi. Neʻe feafeaʻi ia te ʻu tau tuʻulaki ia te gāue ʻaia, neʻe faigafua pe kia koe? ʻE faigafua hagē pe ko te mahaki ʻe feala pe ke faitoʻo, ko he mahaki ʻe ʻUvea ʻe feala pe ke faitoʻo he fānau ʻo ʻUvea. ʻI te ʻu faigataʻaʻia te taʻi mahaki, te feʻaluʻaki foki ʻo te kau ʻo te ʻu Kaletonia, neʻe au sio pe ʻi te taku kau foki ʻi te ʻu fono ʻo te puleʻaga Kaletonia, ʻe hagē leva ia mole tokagaʻi te hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna, ʻaē neʻe lokaʻi, neʻe māpunu ʻi Falani pe ko Numea, neʻe tāfito gāue nātou ki te ʻu Kaletonia, ā? ʻO te lanu kehekehe, Kaletonia mai ʻUvea mo Futuna, Kaletonia mai Tahisi. Kaʻe ʻi taku sio ʻi te fakaʻaluʻalu ʻo te fakatuʻutuʻu ʻo te ʻu dispositif, ʻaē neʻe fakatuʻutuʻu e te puleʻaga Kaletonia ʻo feia pe mo te puleʻaga Falani, fakafofoga ʻaē ʻi Numea. ʻE hagē leva ia neʻe tuku kehe. Ia tātou, ia mātou. ʻEi, ia koutou ʻaenī, ko te ʻu, ʻaē ʻōmai te kelea taku ʻu kui. Koia ʻaē neʻe au ui age ki te pelesitā, Soata, ke na tuku mai te koga ʻaia kau gāueʻi au. Io. Ke faigafua mo ava, ke faigafua foki te fakaliliu mai ʻo te hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna, neʻe toko 200 tupu ia nātou ʻaē neʻe maʻu ʻi Numea. Koia ʻaē neʻe pea tali lelei pe ia e te pelesitā, feia pe ki te ʻu minisi ʻaē ʻo te ʻu tahi atu paliti kautahi politiki, ʻo tuku mai ki au kau gāue ki ai. Io. Ko te temi la ʻaenī ʻe ke foki mai ai ki ʻUvea nei, ʻe kua hagē pe ʻi te temi ʻaenī ʻe kua mātou nofo pe ʻi he kiʻi tuʻania veliveli pe, ʻe kua lau foki ʻe ʻi ai ia te fakatuʻania pe naʻa tau mai ia te mahaki, ʻe kua feala pe ke lau ia te kilisitiano foki neʻe nofo tahi mo he tahi kilisitiano neʻe kau ʻi te mahaki ʻi Saponia. Koteā la ia te ʻu faʻahiga tokoni ʻe feala ke ke foaki mai moʻo puipui ʻaki foki pea mo fakaloto mālohiʻi foki ʻi te kāiga ʻo ʻUvea ʻe mamata mai ʻi te afiafi ʻaenī? Ia muʻa taku haʻu ki henī, neʻe au kau ʻi te fono ʻo te komisa. Ko te comité de suivi foki ʻo te crise. Kau ki ai te préfet, mo te président ʻo te telituale, mo Kivalu, Kalae Kivalu, mo te ʻu tautehina pule kolo, mo te administration. Neʻe palalau ʻi te koga ʻaia, ko te cas contact, neʻe maʻu mai ʻi te moeʻaki ʻaenī kua hili, ʻe. Koʻe nofo tuʻania te hahaʻi. Kaʻe neʻe au ui age kia nātou ʻo fakamatala foki te matou dispositif ʻe fai ʻi Numea, ko te cas contact ʻe kehe te dispositif ʻaia ki te cas contact mo te ʻōmai mai Falani ki henī, te confinement ʻae fai ʻi te ʻu ʻōtele. Koia neʻe au ui age kia nātou ke fakasiosio ʻi Numea, ʻe neʻe ʻi ai te dispositif particulier ki te ʻu cas contact. Koteā te cas contact? Koia ʻe contaminé ʻi henī, ʻi taku tafa, ʻe mole au contaminé foki au, kaʻe neʻe au folau mo ia. Ko te cas contact ʻaia. Io. Mole he tuʻania. Oho, mole he tuʻania. Kaʻe tonu ke sivisivi pe te ʻaho fuli. Io. Pe ʻe feala pe ke contaminé ia ia ʻi te ʻu, ke na maʻu te mahaki ʻaia. Ke na maʻu foki te mahaki, he neʻe folau fakatahi mo he tagata, pe mo he kilisitiano neʻe kua na maʻu te mahaki. Kua na maʻu te mahaki. Io. Pea ko te afiafi nei la ia, ʻe feala ke tuku mai ki te kāiga ʻo mamata mai ke tuku tanatou tuʻania, he foʻi tokalelei pe te koga fuli. ʻEi, neʻe ʻi ai te ʻu cas contact ʻe 22 koa ʻi Numea. Pea neʻe maʻu pe te mahaki e te tokolua pe tokotolu. ʻO ʻave ai ki te lopitali, ʻo fai ai te réanimation, pea kua mole kei mahaki te ʻu kilisitiano ia ʻaia. Io. Pea ko nātou fuli ʻae neʻe te ʻu cas contact ʻae neʻe mole maʻu te mahaki, ʻe hahaʻi ʻosi nātou. Ia ʻe mole he tuʻania ʻe tonu ke fai ki te koga ʻaia, kaʻe tonu pe ke sivisivi ʻi te ʻaho fuli. Io. Mo te PCR, te ʻu meʻa koga fuli ʻaia. ʻEi. Vaimoa, ʻe mole kei pulipuli ki he tahi ʻi te taʻiake ʻāfea ia tau tamai ʻuhi foki neʻe pātele. Pea na ʻavahi ia tana sulunale fakaʻuvea ʻi Niu Kaletonia, pea na fakatuʻu ia te ʻuluaki kautahi politiki ʻUvea mo Futuna ʻae neʻe higoa ko te Union Océanienne, ko te ʻuluaki pāti ʻaia. ʻO ulu ai ia ia, ʻo ʻuluaki kau ia ia ʻi te kaufonua fakatahi mo te tagata ko Vasa Lakina ʻi te temi foki ʻae. ʻE feafeaʻi Vaimoa tau maʻuliʻi leva ʻi te temi ʻaenī kua ke nofo ai ʻi te maʻuli politike ia te ʻu kiʻi naʻa ʻaia ʻo tau tamai? Io, mālō Melenive. Ko koe ko te temi ʻaia neʻe kei au tamasiʻi, pea neʻe mate tamai ʻo folau ʻo muli ki Heʻegata, neʻe au taʻu 11. Hoko pe tana folau fakamuli, pea neʻe au fēnei taku fakakaukau, ʻe mole au toe lave au ki te koga ʻaia. He ko au sio ko te koga ʻe mamafa, pea neʻe tau ai te ʻu faigataʻaʻia fakafāmili ʻa mātou. Ia ʻe feala pe kau atu neʻe au kauvaka leva au mo te kau mate. ʻO ʻave ʻo tanu taku carte dʻélecteur ʻi Tanuma. Hoko ai mo taku toe liliu mai ai mai Falani ki Numea ʻi te 2015. ʻAe la pea au felaveʻi mo Milakulo. Io. ʻO ma felaveʻi pea na fakamatala mai tana ʻu fakaʻamuʻamu, ʻo ʻuhiga foki mo te maʻuli ʻa tātou ʻi Numea. Mo tana moemisi ki he laga he tahi kautahi politike, ʻo hagē ko te kautahi foki ʻae neʻe faʻu e te tamai. Pea ʻe hagē leva, ʻe feala pe kau ui atu neʻe hifo mai te kiʻi leʻo ʻo fanafana mai, faitoka, ʻo ui mai Vaimoa, ʻaua la tau hola ʻo matafenua, kaʻe tuʻu muʻa la tau kiʻi paopao, he neʻe ʻaoga lahi te kau Futuna ki te gāue ʻo tau tamai. Ko lagi he finagalo ʻo te ʻAtua, hau felaveʻi mo Milakulo Tukumuli, ke tokoni ki ai, he ko te lakaga ʻaenī, lakaga foʻou, kaʻe ma ia la ko he lakaga foʻou, kaʻe ko te ʻu faigataʻaʻia ʻe tau mo tātou ʻae nonofo ʻi Numea, ʻe feala pe kau ui atu ko te ʻu faigataʻa ia ʻafea, ʻe hoko pē ʻi te ʻaho nei, ʻe feala pē ke toe hoko atu ʻi te ʻu taʻu ʻaenī ka haʻu. Tuʻu lā ʻo tokoni ki te pailate ʻaia ko Milakolo Tukumuli, ʻo laga te kautahi. ʻO laga ai lā te kautahi, ʻo kau ki te fakatau piepie, pea mātou fakafetaʻi ki te hahaʻi fuli neʻe nātou tui ki te ʻu fakaʻamuʻamu ʻa mātou ʻaenī, fānau neʻe tuʻu kelekele ʻi tuʻa puleʻaga, mo fakafetaʻi pē ki te ʻAtua ʻi tana foaki mai ʻi tana ʻu kalasia, ke hoko atu ʻo iku lelei te gāue neʻe mātou tuʻulaki ki ai. ʻE feala lā Vaimoa ke ke fakahā mai pe koteā ia tou tuʻulaga ʻi te pāti foki ʻaenī ke fakamatala mai, pea ke toe fakamatala mai foki pe ʻe feafeaʻi foki ia te ʻaluʻaga pea mo takotou ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻa koutou ʻe koutou tuʻulaki ʻi Kaletonia. ʻEi, ko au foki ʻe au sikalaipe ʻi te kautahi ʻo te Éveil Océanien, tona fakanounou ko te Leʻo ʻo ʻUvea mo Futuna. Pea au minisi foki ʻi te puleʻaga Kaletonia, pea au maʻu te kalavi ʻo te ʻu matapā ʻo te maʻuli, ʻo te laga construction publique. Io, laga fale. Laga fale. Laga gāue. ʻEi, koia lā. Mo le ʻilo pē foki. ʻE lahi te ʻu gāue ia neʻe tuku atu kia koe ke ke faigaʻi. Age lā ko te numérique, ē? Io, te lau. Io, te ʻalu ʻo te temi, te ʻu masini foʻou ʻo te temi. ʻEi, te ʻiteneti. Io. Pea au maʻu te fonction publique, ē? Pea au vice-président ʻi te OPT. Pea au administrateur ʻi te Aircalin. ʻEi, ko te ʻu gāue, te fakaona lā ʻaenī, neʻe ʻōmai foki ko te taʻi mahaki, kaʻe neʻe mātou maʻu he faigamālie ke toe ʻaumai tamatou gāue, age lā ko te tohi gāue ʻo te accord particulier, ko te ʻu faigataʻaʻia ʻo te feʻaluʻaki ʻi te Aircalin, mo te la SECAL. Io. ʻEi. Au puke ʻi te faigamālie ʻaenī, Vaimoa, Muliava ʻaenī kua ke palalau mai ki ai, ʻe ke toe administrateur ʻi te potu ʻaenī ʻo te Aircalin. ʻI tou ʻuhiga ʻaē ko koe ko te ʻUvea kua ke sio pē ʻe kaugamālie te kau ʻUvea fefolauʻaki ʻi te vaha ʻaenī ʻo Numea mo Kaletonia mo Fisi. Koteā anai he faʻahiga puleʻaki pe faʻahiga tokoni ʻe feala ke ke faigaʻi foki ki te tohi folau ʻo te kau ʻUvea ʻaenī ʻe totogi kovi tokotahi ʻi te mālama nei? Ia muʻa te talanoa ki te koga ʻaia, ʻe au fia momoli ia fakalelei mo fakafetaʻi ki te famili ʻaenī ʻa Peato Lakina. ʻE mahino kiate au neʻe nātou tali lelei pē ke hoko taku folau, ke fai taku ʻu fakaʻapaʻapa ki te ʻu hau ʻo Kia Keletaona pea mo Tuiagaifo. Ko te neʻe faigataʻa ʻosi kiate au taku toʻo te vakalele. ʻE au sio pē ki te veliveli ʻo te vakalele. Pea kua au sio tonu, kua au sio tonu ki te ʻu faigataʻaʻia ʻe tau mo te tou hahaʻi. Koia ʻe au toe fia fakalelei mo fakafetaʻi ki te famili ʻa Lakina. ʻAe tāfito ʻe ko te tehina ʻa Vasa Lakina, neʻe kau te kautahi ʻa taku tamai. Koia ʻe au fakalelei mo au fakamālō mo fakafetaʻi ki te, ko takotou tali lelei pē ke ʻalu atu te kiʻi paopao ʻaenī ʻo fai te ʻu fakaʻapaʻapa kia Keletaona pea mo Tuiagaifo. Te koga leva ʻaenī ʻo te vakalele. Koia foki. ʻAenī foki ke administrateur ai te Aircalin. Pea kua sio tonu ki te ʻu faigataʻaʻia. Neʻe au toe toʻo mai pē lā te vakalele ʻo tau mai ki heni. Ko taku fakaʻamu ʻi taku heka ʻi te conseil dʻadministration. Ko te ʻā, ʻi te ʻaho fuli, ko mātou ʻaenī, Milakulu Tukumuli, Velma Falaio mo Petelo Sao, Isabela Saliga, ʻe mātou ko te fehuʻi pē ʻi te ʻaho fuli, mātou fehuʻi pē kia mātou. Ko te ʻā, he ʻaoga ʻa tatou malaga ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi. Ke ʻaoga tamatou heka kia mātou, te kau Kaletonia ʻi Numea, Kaletonia mai ʻUvea mo Futuna, pea mo mātou, mo tātou foki ʻi heni. Ko taku ulu ʻaē ki te conseil dʻadministration, ko taku fakaʻamuʻamu ke au nofo ʻi loto, pea au sivisivi fakalelei te ʻu puleʻaki ʻaē ka fai ki ʻUvea mo Futuna. ʻO sioʻi foki te totogi foki ʻo te tohi folau. Tohi folau, mo te selevisi foki. ʻEi foki. Pea mo te kiʻi vakalele ʻaenī veliveli, ʻe tonu ko te 2020 ʻaenī. Ko te 2020 ʻaenī, ko te kiʻi vaka ia ia, ʻe fakamālō mo fakafetaʻi ki te ʻAkale, kaʻe mole kei tau hoa ia mo te totatou maʻuli, mo te ʻu faigataʻaʻia, mo te fakaʻamu ʻo te hahaʻi. Koia ʻaē, ʻi taku ia manatu ʻaʻaku tokotahi mo te kautahi ʻo te Oceania, kau nofo ʻi loto mālie, ʻi te lotolotoiga ʻo te conseil dʻadministration, ʻo fakasiosio fakalelei, ke ʻi ai, ke hōifua te fakaʻaluʻalu ʻo te ʻu fakatonutonu ʻo te ʻu puleʻaki kia ʻUvea mo Futuna, pea mo mātou pē ʻaenī ʻaē nonofo ʻi Numea ʻaē fia ʻōmai ki henī. Voilà. Pea ʻi ai te tahi ʻu fakasiosio ki te kāpani, ʻe taku ia fakaʻamuʻamu ʻaʻaku tokotahi, neʻe feala pē kau tālagaʻi mo te conseil dʻadministration, ʻe au loto pē ke hū lā ia ʻUvea mo Futuna ki te capitale ʻo te vakalele. ʻIo. ʻEi. Ko tona ʻuhiga? Ke ʻi ai foki he administrateur ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi te conseil dʻadministration. Ē? Ko te ʻu fakaʻamu ʻaia, ʻi taku ia fakakaukau tokotahi, kapau ʻe ke fia faitoʻo te mahaki ʻaia, ʻe tonu ke ke tuʻu ʻi te tumutumu ʻo te kautahi. ʻO te kautahi. ʻO hagē lā ko koe. ʻEi. ʻIo. Koia lā. Ko tana lā ʻuhiga ʻe kua feala ke mātou nonofo ʻo fiafia mo fakaʻamu atu lelei ʻi te ʻu taʻu ka haʻu, ʻe feala anai ke tālaga ʻi te ʻu koga ʻaia. ʻEi. Koteā he tahi ʻu kapite pe ko he tahi ʻu pasina age ʻe feala ke ke gāueʻi pea ke tālagaʻi ki te ka haʻu pē foki pe ko te lelei ʻo te kau ʻUvea ʻaē ʻuluaki maʻuli mo koe Kaletonia pea mo siʻi mātou foki? Ko te kapite ʻo te laga fale. ʻIo. ʻE ʻi ai, ʻe mahino kiate au ko henī ʻe ʻi ai te ʻu projet. Projet dʻinfrastructure. Hagē lā ko te uafu, ko te ʻu tahi ʻu gāue ʻe tonu ke fai ʻi henī, ke ʻi ai he coopération. ʻIo, pea mo koutou, ke gāue fakatahi. Ke gāue fakatahi. ʻIo. Ke ʻaumai lā te, ʻe mahino kia koutou ko te la SECAL, ko te société économie mixte ʻa Numea, ʻa Kaletonia, ko te aménageur. ʻIo. Ko ia neʻe fakatuʻutuʻu mo pailate te ʻu gāue. Ia lā neʻe haʻu ki, pe ko te pelesita foʻou ʻo te la SECAL, ko he finagalo ʻo te ʻAtua, mo te ʻu ʻatua ʻo te temi pagani, ko François Sauvé. ʻIo, ko te fānau ʻUvea. ʻEi, pe neʻe au palalau pē ia muʻa taku folau mai ki henī mo te pelesita Sauvé, ke ʻaumai foki te la SECAL ki henī ʻo fakagafua te ʻu gāue. ʻE hagē pē ko Numea ʻe ʻi ai tamatou ʻu direction ʻe popoto ʻi te fai te ʻu gāue. Kaʻe ko te la SECAL ia, ʻe hagē pē, ʻe feala pē kau ui atu, kapau ʻe tou gāue mo te la SECAL, ʻe haʻu mo te vaega paʻaga. ʻIo. He gāue tahi te la SECAL pea mo te Caisse des dépôts, pea mo te Agence française de développement. Voilà. Koteā te tahi ʻu gāue mo he tahi ʻu puleʻaki ʻe feala ke ke faigaʻi foki ʻi tou ʻuhiga minisi, mai tona ʻuhiga ʻaē taku fagono atu, ʻe lahi ʻaupito ia te ʻu tuʻulaga ʻaē ke nofo mo ia, maʻuhiga. Kapau ia ʻe tou talanoa fualoa ki tahi ni ʻapogipogi. Kaʻe, ʻe hagē pē ko taku palalau ki te ʻu hahaʻi ʻaenī, ʻafito te ʻu direction mo te telituale, ʻe nofo mātou ʻi Numea. Ko te ʻu faigataʻaʻia fuli ʻe ʻiloʻi pē koutou ʻi henī. Koia ʻe maʻuhiga tamatou fepalalauʻaki. Felogoi temi fuli. Felogoiʻaki temi fuli, he ʻe hōifua anai te gāue ʻe au fai, pe ʻi ai hana fua, ʻuhi ʻe tou felogoiʻi tahi ia mātou ʻi Numea mo koutou ʻaenī ʻi ʻUvea nei. Neʻe mahino mai tau palalau ʻananai, ko te fānau ʻUvea ʻaenī ʻe taki, ʻaenī ko Falakika, ko Françoise Suve. ʻE feafeaʻi tokotou maʻuli ʻa koutou fānau ʻUvea ʻaenī ʻe gāue ʻi te ʻu fale, ʻaenī foki kua kau fono, ʻe mahino kia au ʻe lagi kātoa toko 11. ʻE kotou felogoi, ʻe feafeaʻi te fakaʻaluʻalu ʻo te koga ʻaia? Te fua lelei ʻaia ʻo te ʻEvai ʻOseania. Io. ʻEi, ʻei. Hagē neʻe muhi te kiʻi mālama feia, pea muhi fuli te ʻu kiʻi mālama, ʻo kaku ko mātou toko 11. Io. 25%. 11 ko toko 25%, ʻi muli ke au poto leva, ʻoi. Kumi la kula foki ia, ʻae lau numelo. ʻEi. ʻE mātou felogoi tahi pē. Io. He ʻi ai te koga ʻe na haʻi fuli mātou, ko te mātou ʻuhiga fakaʻuvea. Io. Mo Futuna. ʻE mole kua ʻosi te ʻu ʻelekisio ia. Te ʻu vote, te ʻu koga fuli ʻaia. Ko kotou felogoi pē. ʻEi, pea tāfito ʻe ʻi ai pē te ʻu ʻaoga mo te ʻu poto ʻo te ʻu conseiller ʻaia, hagē ko Falakika Suve. ʻE feala ke na foaki mai. Vaimua, ʻe au puke ʻi te faigamālie mai tona ʻaluʻaga ʻaenī, ʻe au fiafia ʻaupito ʻi taku fagono atu he ke poto lelei ʻosi te lea ʻaenī ʻo tau kui. Kaʻe ʻi Kaletonia ʻe kotou kaugamālie age, ʻe kotou hahaʻi age koutou ʻe maʻuli ʻi Kaletonia. Pea ko he meʻa ʻe fakaloto mamahi kia mātou ka mātou tau atu ki Kaletonia, ʻe tokosiʻi pē ia nātou ʻae poto ʻi te lea fakaʻuvea ʻo hagē lā ko koe. Kaʻe kaugamālie ia te ʻu fānau ʻe nātou tagi mo fakaʻamu ke nātou popoto ʻi te lea fakaʻuvea. Koteā he puleʻaki ʻi tou ʻuhiga minisi, ʻe feala ke koutou faigaʻi ke akoʻi ki te ʻu fānau kei tautonu ʻapē ia te lea ʻa tatou ʻu kui? Mālō, mālō Nive. Ko te koga ʻaia, ʻe tonu ke kau tala atu, ko Milakulu Tukumuli, pelesitā ʻo te Leʻo ʻUvea mo Futuna, ʻe vice-président de la province Sud. Pea na maʻu te kapite ʻo te culture, ʻo te agaʻifenua. Ko te ʻu koga ia ʻe feala ke gāueʻi e mātou ʻi Numea, ke fai foki he kiʻi faleako, ā? Kiʻi faleako, ko tomatou ʻu kiʻi fakaʻamuʻamu foki ʻaia, ke akoʻi te lea fakaʻuvea mo fakafutuna ʻi te faleako. ʻE faigafua? Ko te décision politique pē ia. Io. Te tonu pē ia ʻe feala ke toʻo pē ia koutou ʻae taki. ʻEi. Io. Ko te meʻa ia ʻe faigafua ia ʻe tonu ke fai, he ʻe hagē pē ko tau ui, ko mātou, ko tātou foki ia ʻi Numea, toko 35.000 tupu, ā? Te kaugamālie. Te kaugamālie foki ʻa tātou ʻi he, pea ko te lea ʻe tahi, lea ʻe lua. Kaʻe ko Numea ʻe mole maʻu te lea, ā? Pea ko te lea ʻe palalau ʻi te ʻaho fuli, ʻe hahaʻi ai te hahaʻi foki ʻaenā ʻe palalau ʻi he lea, ko te lea ʻo ʻUvea mo Futuna. Ia ʻe faigafua he tokomālie ia tātou ʻi, no, tou hahaʻi. Hahaʻi age koutou ʻaenā ʻe maʻuli ʻi Kaletonia. ʻI Kaletonia, ʻei. Kua nou pē ʻi te ʻaluʻaga pea mo ta temi felāveʻi ʻo tāua ʻi te afiafi nei Muliava ʻi te talanoa, kapau lā ʻe ʻi ai he kiʻi naʻa ʻe tonu ke ke foki mo ia ki ʻUvea, ki Kaletonia, koteā te kiʻi naʻa ʻaia ke ʻalu mo ia ʻapogipogi ʻuhu? Ko te agavaivai, te manavaʻofa, te alofa, te feʻofaʻofani. Ko te ʻu kupu ʻaia neʻe ʻo lahilahi ake, pea fanafana mai e te kui fafine, te ʻu kui tagata kua mavae atu, mavae atu ki he gata. ʻE hagē au te maʻu te ʻu kiʻi lea ʻaia ʻi heni, pea maʻuhiga kehe age ia. He ko te ʻu kiʻi tokoni neʻe foaki mai heni ʻi te kele ʻo ʻUvea mo Futuna, he kele ʻo naʻi ʻu kui ʻa mātou ʻae nonofo ʻi Numea. Pea ia muʻa nei ʻo au tāpunu ta kiʻi felāveʻi, ʻe au fia fai atu he fakalelei ki te kāiga fuli ʻe mamata mai, ʻi Numea nei, pe ko ʻi ʻUvea nei mo Futuna, mo te mālama nei. ʻI te mālama nei. Kapau ʻe mole tau mo feʻauga te poaki atu ʻo te fakaʻuvea, ʻe feala pe kau ia te maʻimoa. Kaʻe ko ia ʻe au fakalelei atu, kaʻe ko lagi ko te gataʻaga ia ʻo he maʻu ʻo te ʻu koloa ʻo te lea ʻa tatou ʻo he fānau ʻaeni ʻo neʻe tafea mai Kaletonia. Koteā leva hau fakaʻamu ʻe feala ke ke tuku mai leva mo tāpuni ake te tā felogoi? Ke toka lelei ia meʻa fuli te fenua ʻa tatou ʻi te ʻu motu ʻaeni, he kapau ʻe toka lelei te fenua, pea matou toka lelei matou ʻae ʻi tuʻa puleʻaga. He matou nofo pe ʻo maʻuli ʻi te ʻu fakatuʻutuʻu neʻe fai ʻi te ʻu palagi ʻi mālama nei, kaʻe matou sisio pe ʻo vakaʻi pe feafeaʻi te fakaʻaluʻalu ʻo te maʻuli ʻae ʻi te ʻu fenua ʻa matou. Koia ʻe te ʻu fakaʻamu, taku fakaʻamu, au fakaʻamu ke toka lelei te fenua, ke feala ke na fafaga te ʻatamai mo te ʻu loto ʻo te ʻu fānau ʻaeni ʻe nofo ʻi tuʻa puleʻaga. Ko te pailate ʻo te ʻu masini kua fakatahi pea mo kita nei ʻo foaki atu he fakafetaʻi ke tauʻoluga ki tou faʻahi ʻo koe Vaimoa ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau hake mai ʻo fakagali poto pea mo fakatupulaga foki ʻa Talanoa ʻi te afiafi ʻaeni, ko matou ʻofa atu. Ki te hoko atu leva ʻo te Talanoa ʻi te afiafi nei kāiga ki te potu leva ia ʻo te mako. Ko te taʻu 1996 neʻe filifaiva ai ia Futuna ʻi Apia. Mamata mai. Te sivi ʻo te tai e te vakalele Solia, tou manatuʻi. Neʻe ko te hili hoʻatā ʻo te felelima ʻaē neʻe fai folau ai te vakalele ʻo te Solia Tai ʻo kamata te foli mo te sivi ʻo te matātai ʻo Futuna. Gāue ʻaenī ʻe huʻu ʻi te fakatuʻutuʻu gāue neʻe kua kole ʻo ʻuhiga mo te ʻavahi ʻo ni ʻaluʻaga vaka ʻi Futuna mo Alofi. ʻUluaki gāue ko te toho ʻo ni pāki ʻo te matātai pea mo vakaʻi te ʻu kiʻi ava ʻaē tonu ke ʻavahi he neʻe kau tonu ʻi te folau ʻaia he tagata fono ʻo Futuna. Ko te ʻu pāki ʻaenī ʻe feala anai ke fakaaʻu ʻi Kaletonia ia ʻaho ka hoko mai, he ʻe tonu ke sioʻi mo sivi e te potu takitaki ʻo te Solia Tai. ʻO lau ki ava ʻe 14, fā ʻi Alofi pea 10 ʻi Futuna, fakatuʻutuʻu gāue mo fakakaukau ʻe kua loto moʻoni ki ai te kau takitaki ʻo Futuna, ʻe feala ke fakafaigafua te fealuʻaki ʻaē ʻi Alofi pea mo fakafaigafua ki te ʻologelu ʻa te hahaʻi. Ko te ʻu gāue ʻe feala anai ke fakahoko e te Solia Tai, tāfito ia te ʻavahi ʻo te ʻu ava ʻaenī ki te fakatuʻutuʻu gāue ʻe lolotoga gāueʻi nei e te telituale mo te Solia ki te taʻu ka hoko mai. Kāiga, ki te ʻu logo fakanounou leva ʻo te fakaʻosi vāhaʻa, ko ʻeni ia tona pule ko Soana Tufele. Mālō siʻau kātaki. Mālō Niva e siʻau kātaki, ʻo fēia pē kia koutou kāiga ʻe fakatahi mo mātou ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ki he ʻu logo ia ʻa mātou ki te afiafi ʻaenī, ʻe tou kamata ʻaki pē muʻa ia te vaevae atu ʻo naʻi fakatuʻutuʻu fono ia ʻa te avoka ʻaenī ko Maître Alain Labro ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. Ko ia kamata anai ʻi te afiafi ʻaenī ʻi te temi ʻo te hola 7 totonu ʻi te palokia ʻo Hahake ʻi te ʻapi ʻaenī ʻo Faipule Mekenese. Mo e ʻaki ʻapogipogi ʻe hoko mai ia ki te palokia ʻo Muʻa ʻi te fale puleʻaga ʻo fakahoko anai ʻi te temi ʻo te hola 3 hili hoʻatā. Pea ko te ʻaho tapu ʻe kaku atu ai leva ki Fitugamamahi Vailala ʻo fai ai te fono ʻi te uhu ʻi te temi ʻo te hola 9 totonu. ʻE fai pea mo te fakatau meʻakai ʻa te ʻu fānau ʻaenī ʻo te section sportive ʻo Lano ʻi te uhu ʻapogipogi kafika ʻo kamata atu ʻi te hola 6 totonu, pea ko tanatou ʻu faigaoʻi ʻi te uhu ʻaia ʻe kamata anai ʻi te temi ʻo te hola 8 totonu. ʻE fai pea mo te felāveʻi pulu ʻa te club ʻaenī Vaonui ʻi te ʻapi ʻaenī ʻo Valelia pea mo Sosefo Tagane ʻi Tafe, felāveʻi pulu ʻaenī kāiga ʻe kamata anai te tohi higoa ʻi te temi ʻo te hola 10 totonu. Pea ko te ʻaho tapu ʻe fakahoko ai pea mo te gaoʻi kumi maʻuli ʻa te kautahi ʻaenī fakatahiʻaga ʻo te palokia ʻo Muʻa, ʻaenī ʻe pelesita e Laimoto Taufana, ʻo fai pea anai te ʻaho tapu kāiga ʻi te fale puleʻaga ʻo kamata ʻi te temi ʻo te 1 totonu. Tou siki atu ki Futuna leia ʻe fakasoko ai le ʻaho tapu lenei ʻa le leleʻaga foʻi vaka ʻo ʻatu selevisi fuli ʻo Futuna, foʻi vaka lenei fā vaka taki toko ono, ka 10 ia latou tagata, fā ia latou fafine ʻi le kali lautolu meta. Tou soko atu ki le fakatau neʻe kai ʻa latou na tosi ʻigoa ki le CCIMA, ʻe soko atu lona fakasoko ʻi le ʻaho tapu lenei ʻi ʻAlo ʻi Talise ʻo kamata atu ʻi le ʻaho tapu ʻi le tuku ʻo le misa ʻi le usu ʻo kaku ki le temi ʻo le fetapa totonu. Tou fakaʻoki atu loa ki fakatuʻutuʻu ʻa le Futuna Animation ki le mālōlō sekola kamata atu ʻi le vāsa kaʻau ʻi faiʻaga lenei Matalamai, ʻe fakasoko loa ki le fale fakatupulaga lenei ʻo ʻAlo ʻi Fatua ʻaho katoa mei lola 8 ki lola 4 afiafi. Ko le katoa atu lenā kāiga mo ni logo ʻa mātou ki fakaʻoki vāsa lenei, ke manuʻia mālōlō ʻa fānau, ko Poloaki Timo, ʻalofa atu. Siʻau tufa logo pē ʻi te afiafi nei Soana, nofo mai pē he kiʻi minuta pē ʻe tahi ke tā fakalotomālohiʻi muʻa ia te ʻu tuʻaga ʻaenī. Ko te potu ʻaenī ʻo Manakofaiva Aveuki, Moise Fakatau Lavelua, pea mo te tuʻaga ʻaenī ko Lafaele Malivao. Koia kāiga ʻi te lakaga nei kotou mamata mai, ko te higoa ʻo te foʻi māholo, ko te Vaka Foʻou, ko tanatou hiva fakaʻapaʻapa. ʻE kotou mamata mai leva ki te vaʻiga ʻa nātou ʻi te talanoa. He ko siʻi vaka ʻe mole hona kapiteni, ʻe masiniʻaki pe ia siʻi feʻofaʻofani. Ko te feʻofaʻofani la ʻe matou tauʻineʻaki atu ʻi te afiafi, mālō te ʻaluʻaga pea mo te fia mamata mai. Kua matou ʻofa atu.